Чӑваш Енре Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн районсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ялта пурӑнакансене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫӗнӗ медицина ҫурчӗ хута кайни ҫакна ҫирӗплетет те. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пантьӑкра патши пур, таек пур. Пантьӑкри ҫӗнӗ фельдшер пунктӗнче халӗ пӗр-пӗрне курма та, калаҫса ларма та меллӗ. Пӗрре пӑхсан ял халӑхӗ кунта ҫав тӗллевпех килнӗ теме пулать. Кивӗ медицина пунктӗнче калаҫса ларма мар, кӗрсе тухкалама та кансӗр пулнӑ. Вӑл ача сачӗ ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Темиҫе ҫӗре те куҫаркаласа ҫӳрерӗҫ. Кунтӑсам пӗчӗкки пала. Кӗрсе тухма япӑхчӗ, халӑх сахал вырнаҫкалатчӗ. Халь кунта ҫӗнӗ ФАП уҫса пачӗҫ те ФАПӗ лайӑх, Марина Геннадьевна лайӑх ӗҫлет. Юнсан илет пирӗнне, сахӑртан тӗрӗслет, давленисем виҫет, уколсам тӑвать. Эпир ФАП уҫнишӗн кӑмӑллӑ. Пантьӑкри фельдшер пунктне тата тӑватӑ ялтан ҫӳреҫҫӗ: Лопа, Хирлӳкасси, Ирчкасси тата Пухтанкасси. Медицина пулӑшӑвне илме 420 ытла ҫын килет. Вӗсем ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем. Ялта медицина ҫуртне хута янипе вӗсем савӑнаҫҫӗ. Ҫак фельдшерпа акушер пунктӗнче ял халӑхӗ кашни кунах пулӑшу, медицина пулӑшӑвне илет. Паянхи кун тӗлне 15 ҫын прививка турӑмӑр, сакӑр ҫыннӑнне юн илтӗмӗр. Марина Кондратьева тӳрех икӗ фельдшер пунктӗнче ӗҫлет. Ҫавӑнпа Пантьӑка эрнере икӗ-виҫӗ хут кӑна килсе каять. Ялта пурӑнакансене ку, паллах, тивӗҫтермест. Яланах ӗҫлекене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ вӗсем.